Etika batuk dan bersin yang benar. Seperti hal lainnya, batuk dan bersin juga ada etikanya loh. Kenapa sih kita harus beretika ketika batuk dan bersin? Ketika kita batuk ataupun bersin, tubuh kita mengeluarkan beribu-ribu, bahkan berjuta-juta bakteri. Untuk itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk dan bersin yang benar agar bakteri kita tidak menyebar dan menular ke orang lain. Terlebih di masa pandemi ini, di mana penyakit COVID-19 yang disebabkan oleh virus corona termasuk dalam penyakit yang dapat ditularkan melalui droplet atau percikan. Jadi, menerapkan etika batuk dan bersin yang benar dapat menjadi salah satu langkah yang tepat dalam upaya mencegah penularan virus COVID-19. Sebelum kita mengetahui bagaimana cara melakukan etika batuk dan bersin yang benar, mari kita simak contoh kebiasaan atau kesalahan ketika orang batuk atau bersin. Yang pertama, tidak menutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin. Yang kedua, menutup mulut dan hidung dengan telapak tangan saat batuk dan bersin. Yang ketiga, meludah atau membuang dahak di sembarang tempat. Yang keempat, membuang tisu sembarangan dan tidak cuci tangan setelah batuk atau bersin. Mari kita simak bagaimana melakukan etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Yang pertama, menggunakan masker. Masker dapat berfungsi untuk melindungi, mencegah, dan mengurangi efek negatif dari partikel polusi atau kuman di udara yang dapat mengganggu kesehatan kita dan melindungi percikan yang keluar saat kita batuk atau bersin. Ingat, apabila masker basah, maka perlu diganti. Untuk itu, usahakan membawa masker cadangan yang bersih ya. Yang kedua, batuk dan bersin dengan menutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Tujuan menutup mulut dan hidung dengan tisu adalah untuk mencegah tidak menyebarnya droplet atau percikan saat batuk atau bersin sehingga dapat menurunkan risiko penularan penyakit kepada orang lain. Setelah itu, jangan lupa buang tisu ke tempat sampah. Tujuannya supaya kuman yang ada pada tisu tidak menyebar ke udara dan sisa sampah tisu tidak mencemari lingkungan. Cara yang ketiga, ketika tidak ada tisu atau tidak sedang menggunakan masker, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Tujuannya supaya percikan tidak menyebar, menurunkan risiko penularan kepada orang lain akibat sentuhan, dan menempelnya kuman pada barang atau benda. Yang keempat atau yang terakhir, jangan lupa cuci tangan menggunakan sabun dengan air mengalir. Cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir berfungsi untuk membunuh kuman pada tangan, sehingga bisa menurunkan risiko untuk menularkan penyakit pada orang lain. Terima kasih.